Aveit monet d'ar skol e kemeran ma sac'h-skol. Hag e yan gant tad ha gant mamm ar Babuch ha Moumoun hag a zo é tonet. Mamm ar Babuch ha Moumoun. Mes tud arall a zo é tonet, sellet. Aze ez eus ur familh gant daou vugel a zo é redek, é redek, é redek evit monet d'ar skol. Hag emañ an tad é tonet ivez gant ar breur a zo a-dreñv. Familh arall emaint ar gerent é labourat. Neuze emañ tad-kozh é tonet gant ar garrigell ha mamm-gozh a zo é heuliañ ar ribelloù. Familh ispisial a zo sellet. Emaint é tonet gant un korned. Ha c'hwi, penaos e rit evit donet d'ar skol ?